Hello, my correct people. Wahala no dey finish o. Hey, kasala ti padà burst o. In fact, I no know whether una no dey see wetin dey happen for this internet the past few days. Just dey happen, dey go low key, low key. Nobody is saying anything about it. Ha! This Alex Ekubo matter, eh? Alex Ekubo and his girlfriend, abi na fiancée matter, eh? E don cause another thing for the internet life o. E don cause another thing for the internet life. E get post wey be say Gistlover post normally. Una know say Gistlover na agba blogger, you know. When e post normally, say e get one person o, wey be Gabriel o, e dey shuku shuku man for yansh o, e na man wey dey shuku yansh o, e dey enjoy kerewa for yansh o, those kind things. E no call name o, e no call name. E just put am say the person wife know, say the person brother sef na celebrity wey be say everybody know. And the person wife know say the guy even dey inside relationship with a fellow guy man. Understand? So, and the person wey be say e dey in a relationship with, the matter come just cast everywhere, come burst everywhere. Since that time, different gbas gbos. Na him this AY brother, Oga Yomi Casual, wey be say all of us know. Na the guy come outside o. The guy, in fact, na him wife na him come out. She was so pained. She was so pained. Ha! No be small thing o, no be small matter. Na, in fact, if possible say dem fit find Gistlover see, dem for find am see on top this particular matter wey dey ground so. Make una no worry, I go dey unveil the whole matter for una one after the other, one after the other. This is serious. It is serious. Even AY sef, AY don confuse. AY don, na so I dey see AY for almost every comment section. Everybody dey try defend, dey debunk wetin dey happen. No be small thing o, my people. Make una see the post wey be say Gistlover make so. E say, "Hello, twe twe." O tún ti zẹ o. In fact, anything wey be say Gistlover start with o tún ti zẹ o, know say na wahala don come. E say, "This 2023 be like say it came with grenade. Una favourite couples don drag themselves go court o. Another social media drama about to start. They have not made it public, but fight go soon start. According to the information reaching at headquarters, the husband is by kinikon." Una dey see am so, why I dey read am so, make una dey follow. E dey do man, e dey do woman. "And the wife is aware, but choose to stay with him like that. They've been living happily, and he's been spending on auntie until the husband started going after a popular skit maker who is also a Gabriel. Their affair became known to few family friends, and the wife was not having it, telling uncle to stick with his Gabriel boyfriend because that one is matured and she shouldn't, okay, she shouldn't make her a laughing stock." Okay, she was supposed to say he. Uncle disagreed o, and tell am say, "You see say I like man too before you marry me, so you can't choose which one I will go with." The one sha continue. That one sha go until recently again, auntie caught a male staff in the husband's office during an emergency visit. Na since then, better wahala don start for her house o, my people. Una know say the writing small, so una suppose to dey commend me for even being able to read them out like that. Yes, so my people, no be small thing dey happen o. Una dey see matter so. Na wetin dem talk be this o. Gistlover no call name. Gistlover honestly no call anybody name. Yes, no be say I dey try defend her or anything, abi him or her or anything. Did not call anybody's name. But this couple decided to take it seriously. This couple decided to take it seriously. Say na because of one thing or the other. This couple just carry the matter for head straight. Come dey make people dey suspect say why the matter dey pain una. Why this matter? Why una take am seriously like that? He wasn't even talking to anyone in particular. Like, Gistlover no call anybody name in particular. Why una dey work on, dey get worked up over this issue? My people, na once Yomi Casual wife post for the internet to say, "I want to address those of you tagging and saying and sending me DMs concerning a very disrespectful assumption and the indirect rumor orchestrated against my husband's personality and my household to please stop. Even I, most of you enjoy seeing others go down. I think it's too early in the year to subscribe to all these super stories. Disagreed to work on your minds and create unnecessary trends and engagement. With the permission of my husband, I am daring the so-called blogger and any one of you who insinuates to know too much to bring out proof that confirm Yomi Gabriel as speculated without facts by your devilish camp within 24 hours. We all know that the Western fashion world is engulfed with such trails, and it is stigmatizing, but it is not enough to tag him what he is not even planning to become or be another word to be, okay, be another world. Yes, it is also not a crime for a guy to look so good. Na so represent this his brand and pay quality attention to himself. It shouldn't be translated to being Gabriel simply because the majority of men out there pay less attention to their looks, and suddenly his appearance and amiable characteristics present name calling. Stop with the defamation already. My people, wahala wa o, wahala wa. Na wetin I even see be this. Na this Ayo AY post come even draw my attention more to the matter. When he say it's all about entertainment for these evil people. Their traits you will never ever trace to the Makuns. You already know. You already know who you marry. Go to bed. As for the bloggers, I still have the tablets. I still have their tablets. Dem go use backup accounts again when I strike as usual. I wan were. No be small thing o. This one na Ayo dey try tell Yomi wife, say make Yomi wife relax. You know who you marry. You know your man wey you marry. Yes o. So you try do wetin? You try chill. Pompi say e go strike back. Ah, no be small wahala o. Una feel say this thing wey I dey read for una so, I dey read am so that una go know say no be carry talk, no be cook up story. Na wetin really happen na I dey table dey come give una so. Even Yomi Casual sef come outside come debunk. Say e no be anything like that. Make anybody do wetin, make anybody no tag am wetin e no be. For name of God. Say e no be anything like that. He loves to look good and he is a tailor. Yes, he is a tailor. He dey advertise him brand. All these things wey say this men wear, wey be say he no even deny say these two guys are his friends. And all the things wey be say they wear here, na him make am. And he is a tailor, like better tailor. So what is going on? Ah, my people, na so the matter be o. Una know say this, wetin call this, Oga, wetin I dey call am, Alex matter, na him dey cause all these ones, all these ones dey come. So anyways, my people, na so the matter be. Make una no forget to like and subscribe to this channel. I go bring una more updates on top this matter. Make una just chill. Una know say the couple go, they go come outside o. The couple, this thing wey dey happen so, if na this family, they go still come out. Make we bet for comment section. They go come out. They just dey wait for the right time to. Maybe when the woman don bear, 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 don tire, e go come out. Everywhere go burst. Anyways, na so the matter be. Make una no forget to like and subscribe to this channel. I'll see you in my next video. Bye.